Inggih. Ida dané para penonton sané banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah linggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali mantra. Om Swastiastu. Mantri Bongol, Mantri Bongol. Mantri Bongol. Wantah cerita angin-anginan. Nyritayang Sang Manumati pinaka prabu ing jagat. Sesolahan puniki, sesolahan ngantuk alit-alit sanggar seni nongnong ring Bali. Linggih punika Gedé Aditya Simpati Aji, S.Pd., pinaka Radén. Luh Madé Diah Kusmira Déwi pinaka Kusumadi. Taler kasarengin antuk Nyoman Darwin Setia Budi, S.H., pinaka I Bacol. Sapunapi daging cerita puniki, durus Ida dané majanji. Sakémaon ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten. Titiang punika, titiang anggadin seka drama gong sanggar seni nongnong ring bangunan Singaraja. Sané kairingin olih seka gong Dharma Gumi sanggar seni nongnong ring bangunan Singaraja. Nunas gong ring Singaraja. Om Santi, Santi, Santi. Om. Kena penahan. Idéwék marabian dini di jagat Tribuana. Iring Beli Agung suba dasa tiban makeloné. Idéwék marasa lega. Cén makrana kéto. Duaning dini déwék dadi rabi, tusing kuangan arta brana. Buina, makejang para panjaké satindoh kapining idéwék, tusing ada ané bani tempal. Sakéwala, ada ané sebetang idéwék. Ané ngranayang paningalané sepenan. Tur malih, ané ngranayang rasa-rasa batisik Tanjung. Sing jelén madun idéwék I Kencanawati. Risukan I Kencanawati dini, I Beli Agung setata nyayangin, setata ngemanjakin I Kencanawati. Buina, ané ngranayang sakit, sakit keneh idéwék. Né jani, madun idéwék I Kencanawati suba ngelah pianak. Buina muani. Kéngkénang jani baan madaya? Apang tusing tongos idéwéké dini ilang. Buina, apang nyidang idéwék kuasa dini di jagat Tribuana. Ih. Né dija lakuné Paman Jalatunda? Sing taén malunan nangkin. Pragat apang alih dogén. Lén pesan yén nyuang gaji. Adi rasa kondén tutug abulan suba ka puri tangkil nyemak gaji. Om Swastiastu. Mamitang lugra titiang Ratu Agung. Ampurayang déwék titiangé. Wau titiang prasida nangkilin Palungguh Cokor I Déwa. Apa korang, Paman? Idih pelih. Kéto. Tuh. Yén nyemak gaji. Tuh, kondén tutug abulan, Paman suba jari pongah angkil ka puri nunas paica. Ampurayang déwék titiang Ratu Agung. Dados kadi asapunika téh wecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Minabang titiang, Ratu Agung madué pikobet ring pikayun. Indayang téh wecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Paman Jalatunda. Yén amoné sakit keneh gelah, Paman. Lemah peteng gelah tusing nyidang masaré, ngenehang unduk gelah kéngkénang. Kemudian Paman tuara rungu. Nawegang titiang Ratu Agung. Dados ten uning titiang sapunapi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa madué pikayun susut kadi puniki. Paman. Ané ngranayang gelah sebet buka jani. Sing jelén, Paman. Madon gelah, Paman. Madon gelah I Kencanawati. Jani suba ngelah pianak. Buina muani, Paman. Mangkin-mangkin dumun Ratu Agung. Yéning sakadi titiang, sepatutné Palungguh Cokor Déwa rumasa gargita tur maning bagia. Duaning bénjang pungkur, wénten sané jagi ngentosin linggih Ida Anaké Agung, iriki ring jagat Tribuana. Apa korang, Paman. Apa korang, Paman? Sing pelih kuping waké ningehang. Waké suka kéto. Dadi mabalik kuri Paman wah itungan. Waké sing suka tekén unduk kéné. Krana manian panakné I Kencanawati, panak kualin gelah, sinah lakar ngempesin linggih Agung. Kénkén linggih gelah dini, Paman. Sinah gelah lakar kesampingan, sinah gelah lakar keampihan uli dini, Paman. Aduh, wau. Wau, titiang uning. Sapunapi pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Paman Galuh Tunda. Né jani, kénkén baan Paman ngéka daya. Apang madon ngelah I Kencanawati makedi di puri. Buina panakné pianak kualon gelah. Apang céda angga. Yén suba céda angga, sing patut entusin linggih Agung. Yéning nénten, daman antuk titiang. Kena baan Paman. Kénkén baan. Sapunapi yéning kadi asapunika? Cocok pesan, Paman. Sing pocol, sing pocol gelah ngelah pangabih rungked Paman. Eh, Paman. Melahang pesan men nglaksanayang upacaran. Apang tusing uning ida tekén Ibu Agung, miwah para panjaké makejang. Sing nyidang pesan ya, Paman. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa, sumania ring padéwékan titiang. Nah, Paman. Yatu, yatu, Paman laksanayang. Gelah makesok di purian. Woi! Iya, Kencanawati, Mbak. Dong sing tawang, Ibu. Né suba, né suba, waké patih jalenta, lipi gadang, dini di jagat Liwanané. Awiréh Nyai, suba ngaénang duka Gusti Gelah, rasa ngibané ini. Ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Nggih. Mung nak kénkén sujatiné adi ngudiang makebek buka kéné. Adi, apa ada? Tunggu dadi uyut adi padidian. Ampurayang titiang, Agung. Dados pun titiang matur, Agung. Nggih. Kemudian adi takut matur. Apa ada? Lautang aturang, Adi. Ampurayang titiang, Agung. Ijening bagus. cening bagus. Eh, mung nak kéngkén i cening bagus? I cening bagus nénten wénten ring gedongan. Endeng belum. Dong né i cening bagus sing ada di pagedongan kéto. Dong kéngkén sujatiné? Ampurayang titiang, Beli Agung. Rikala titiang ring padarengan, wénten jani durat mata sané ngambil i cening bagus. Kéngkén Adi? I cening bagus ilang. Sing pelih-pelih ningehang. Né i cening bagus sing ada. Ulian ada i durat mata mai macelep ka gedongan kéto. Né beli ngelah patih i caleg kuda, dong kija gelah kuda. Bagus! Cening, cening bagus, cening bagus. Paman, Paman Jala Tunda. Kemudian ada Paman ngajak putran gelah. Inggih, Ratu Déwa Agung. Patut pisan punika wantah Ida anak putran Palungguh Cokor Déwa. Asapuniki, Ratu Déwa Agung. Sané wau ritatkala titiang tangkil ka puri, manggihin titiang wénten anak lanang sané manjing ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Tur malih piragi titiang anangis punika Ida anak. Lan sampun panggihin titiang, Ida anak sampun wénten irika ring. Paman, dong dija tepuk anak gelah, Paman? Dija tepuk, Paman? Sampun panggihin titiang maleb-leban irika ring toyan Amore, Ratu Déwa Agung. Bénjang pungkur, Ida anak sinah sampun jagi pacang keni sungkan karna utawi bongol, Ratu Déwa Agung. Kéngkén, Paman? Putran gelah lakar bongol kéto. Inggih, patut biasa punika. Beli Agung. Asapunapiang mangkin, Beli? Paman. Nah, abeng, abeng, Paman. Dong né pianak gelah ngemasin bongol kéto. Patut kadi punika, Ratu Agung. Adi, Adi Kencanawati. Mbok matakon kapining Adi. Ada ké arta brana ané ilang di gedongan? Ampurayang titiang, Mbok Agung. Yén buat arta brana, nénten wénten sané ical. Oh, tusing ada ané ilang? Nénten, Mbok. Paman. Duaning tusing ada arta brana ané ilang, apa ja alih I Durat Maka manjing ka gedongan? Ampurayang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiang. Puniki titiang manggihin busana anak lanang. Minabang titiang puniki duén Palungguh Cokor Déwa. Durusang cingak, Beli Agung. Paman. Né sing ja busanan gelah, Paman. Busanan gelah ada di pagedongan I Kencana Murti. Mapan gelah di pagedongan Kencana Murti, mapan, Paman. Nawegang titiang, Beli Agung. Wau kamanah antuk titiang. Duaning nénten wénten arta brana sané ical, napi ja rereha I Durat Maka manjing ka gedongan? titiang. I Kencanawati nyolong semara sareng I Ratu. Awak titiang Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiangé. Titiang sareng para prajurit sampun sayaga irika ring gedongan. Puniki yén ten kesangkaning wénten pamargi puniki, ten mrasidayang I Duratmaka punika manjing ka gedongan Ratu Agung. Patut pisan, Bli Agung. Nggih. Kang Mega. Inggih. Naugang titiang Beli Agung. Malih pisan titiang matur. Yén indiké puniki, kuningin olih para panjaké. Asapunapi wibawan Palungguh Beli. Sinah rebreb linggih Beli riki, Beli Agung. Ih, adi kencana. Nah, buka raos adine kabeh. Beli sing madaya. Di Kencanawati, lah parisolah ane boya-boya dunia. Eh! Cicing nih Kencanawati. Luara peteng wake sing makolom di pakedongan nyai. Nyai suba bani nekang anak duaning lénan. Dong kuali pongah nyai maparilaksana di puri lénan. Eh! Jekek saja potongan di bale, ha? Kéwala parisolah di bale nginutin di papuran. Kadi rasa selekan makan makan ini. Ampun, ayo, tiga, tiga. Tiga, tiga, di mana? Ya, saya mau tiga, Semara, ya Allah. Tadi dia mau ini. Eh, cicing nih, barang kalau waktu. Bebek, kita di mana tadi? Yén sing ulian parisolah di Bali. Lemang pecalang di Duratmaka main lanjeng pada orang. Sinah lakar sing ada. Unduké kanenan di puri. Eh, wén cepuk wake ngomong kapining bener. Bebekan pesen kuping di bale. Ngemaken wakene suba selekan ningalin ukudan di bale dini. Pang sing ulian iba ngranang rebreb kawibawan wakene dini. Paling melah iba makadi uling puri. Makadi iba lagi. Mang. Titiang Ratu Déwa Agung. Jani tuah putus pada rekam kamar ini. Perangkatan cicingé dedengan. Inggih Ratu Déwa Agung, yéning sampun titah Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah sairing. Inggih Ratu Déwa Agung. Durusang, Paman, durusang. Adi, dalam. Inggih, durus, Beli Agung. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Paman. Udah lah. Nepukin untuk kéné, Paman. Ampura, Ratu Agung. Manut sakadi ila kita sané wénten iriki ring puri. Sapasira sané nglaksanayang nyolong semara. Patut kaselok ka tengahing alas. Sané mangkin, ngiring Dong nguda akéh malaksana buka kéné. Sing sing tawang iba. Né pelih iba, pelih iba jani. Mapan iba ngelah panak muani. Tuh, pelih nyai né. Buina pang nyai nawang. Tuh, matur nyai né, Gusti nawaké. Tuh, kuasan jagat Tribuana né. Anak muani kéto. Nah, éh, suara nyai lebih kuat. Paling melah, bébékang kuping nyai. Né ada nyai, ada nyai di tengah alasé buka jani, sing ada lén. Ulian winayan waké, I Patih Jalatunda. Éh, iba Jalatunda. Tong yén amoné paican anaké agung, to kéné walesan ibané. Éh, suud, suud, nyai lebihan bungut. Né jani, nyai ada di tengah alasé. Lakar matiang waké. Né, muncuk keris waké né, ané lakar mancut jiwa pramanan nyai. Sampunang Paman laksana buka kéné gelah Paman. Gelah nunas urip Paman. Gelah nunas pianak cerik Paman. Nyaga nyai guna ngelah panak cerik. Sudah nyai mai ka tengah alasé lakar matiang waké. Paman. Yén nyai Paman gelah. Gelah dadi Paman. Sakéwala. Sebagai Paman mancut jiwa pramanan gelah. Pang malu gelah nastiti bakti. Ring Ida Hyang Parama Kawi, Paman. Dong lakar nyleketin bangka, no inget, masih nyai ngaturang bakti. Hah? Waké nu ngelah ané madan pangrasa, yén mula to pangidih nyainé, satondén nyai bangka. Lautang. Lautang. Baktin nyainé kényén. Lautang. dadi jelema. Eh, ayagang ni banyak. Ayo, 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 ayo. Dong dadi bocok jani, Nyai. Dasar ibanyané kesakitan jani, Nyai. Ayo, ayo. Cening, cening bagus. Ampurayang padéwék ibuné. Ibu tan prasida ngemban paukudan ceningé. Cening, cening bagus. Cening. Jalan di sini, Bang. Bang, awaké. Dia masih sing ngoyong-ngoyong. Yén pentol anggoné mantan suud ramané lah. Ini bagus. Wih. Om Swastiastu. Wih, centang satu nih. Pang semangat. Om Swastiastu. Wih. Rahajeng Galungan lan Kuningan, walaupun sudah lewat. Dumugi Dharma selalu mengitulah kepada kita semua, melindungi kita semua. Apa ada bahasa Indonesia-nya? Aduh. Jam 5 ba uling Buleleng. Lemah gati, padahal tuni nu sisan-sisan rainané. Apa deh, ulian apa adané? Orain purnané, loh, nani nglemang beli lakar pesta kesenian Bali, nyanan petengé ba ulian. Petengé ulian lewatané kemu kesuagan ke purnané. Pules ngipi petengé, kakiné tuun. Adi ba uliang awaké bener. Anak wén mani, semengan mara uliang kali jani apa tegakin kemu. Wadah. Amun kéto cai artinya lakar PKB kéto. Awaké amun kéto milu PKB, ibuan beli sosis ya, ya sakit. Wih, nah sing kéngkén. Lu orain pembantuné. Lu keténgkén dunian, nyanan tengayan uliang. Oke, oke, Bos. Bos asliné, bos gedénan basang. Aduh. Wih. Cara sai-sainé, jani ba sing perlu nikah, jani PKB. Lada asal PKB seka 50, 80 tah. Mungkin makejang milu, mémén putri milu, bapak anak muda milu makejang utah. Jadi sing perlu utah karena shortcut sudah ada. Nyaman, nyaman. Nyaman, tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb ini. Ongkeb apa kan dengan orang dingin, dingin karena suhunya dingin. Dingin-dingin empuk adanya. Empuknya apa nih empuk? Sate nih, sate babi nih tuh itu mau pupuk hati. Aduh, sing ada andus, andus sate nih kapan lepang bojoke. Aduh, mari bisa bojoke iki aku udah sate nih, anak bordene sate cai. Wih, SMS kan jenenge apa namanya? Pimpinanane ngitung-ngitung sound system nih. Sing kejawab kalau nih. Maca sing bisa ya. Mari tes, nih, nih, ada nih, nih, nih. Nih lakar minggu depan lakar tes mic nih. Nah, tes, tes ya itu awalnya lah. Ayo. Ini main aku di belakang panggung. Ah, di belakang panggung. Nah, awake kudu beleng nih, kata. Wih, ya kalian. Wih, harga 700 kayak motornya yang beleng. Wes, sing rem-rem motornya panggil apa ini? Oh, sing rem, nak rem tuh si motornya. Mau kita kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip sek. Ada BMW, BMW kesalip sek. Ada truk, truk salip sek. Nah, melintasi supirnya sing salip. Wih, akhirnya sampailah di sini. Ngangkat dini ke daleman. Bos dingin. Ke dokter. Dokter ada klinik akhirnya. Nah, "Pak, saya sakit, Pak." Asisten dokternya ngomong, "Sakit, Pak?" "Ya, namanya siapa?" "Bacol." "Sebelum diperiksa dokter, dokter menimbang dulu, Pak, ya." "Enggak, Bu." Nanti timbangannya kotak tuh ya, ada tipis. Ya, amun tuh tipisnya gitu. Ya, oke, kayak nang ini, ya. Apa seger deh, kok kayak gitu. Ah, srep, mari dingin batis timbangannya pakai itu, oke. Ih, jangan itu, kayak gitu, polanya aja. Ping 3 melinter jauhnya. Wah, wah, wah. 3 kali 100, 300 besik paisa. Apa sih ketong jauhnya ya, ketong jauhnya bisa motor dengan jauh. Ini WC pada mana nih? Gak sah sih, Jang. Ya, cek. Niku mara karoan. Karoane jok kir den. Renyah timbangannya. Galak dokter, adik kene-kene den main periksa. Eh, tawang cai main periksa, cai timbangan celeng kali ya. Memangnya waktu kucing. Wih, tresno ya, mulih. Paling ajare menimbang. Posyandu, biar posyandu. Bu bidan desa ikut satu timbang sini, Pak. Dua kali timbangannya di laman paling ajare. Hari cang kena kamu ke bidan nih. Jam ke-12 nih, Pak. Satu, dua, ya, shoot, set. Ya! Paling ajarin beliau. Ah, kan ada Pak Nur menang paling ajarin. Ya, kita waktu di masjid dulu. Masih ngeten. Yang penting bersehat. Ini jadi 17 tiban ya gitu. Apa ngemban? Dua Agung Putra, ini uling cerik. Iraga masih uling cerik, ada mau gedé gini. Ada cerik. Ngemban Agung Putra, aduh, aluh-aluh petilik. Aluh, ragané dandu, nyak asih. Ketil béné, Bang. Ajak ngomong angin, kauh laku. Ajak ngomong kauh, angin laku. Wih, éwah. Dia masih ngelah nyama masih. Sing taén maluan tangkil. Dokter Riané ngalih belakang deh. Aduh, sing nawang senior, awaké senior deh. Maluan teka rajin. Bu PNS nih. Dia nak mara P3, tiga paruh baya apa? Dia teka-teka masih. Oh, masih P3K masih. Sing rajin. Wes. Aduh. Adi lampuné belum dengeken. Hah? Kenapa nih? Wih, cicing rawit loh. Woi! Caranya gimana, cai? Itu cicing, orang waktu dari ke pentas luar beleng. Ada buku putih, ada ngandung, ya orang. Dari batang. Wih, benar mau dibuatnya seliwah nih. Wih, doa untuk saya. Aduh, untuk saya. Kita semua. Oh, wih, makéh rauh seniman-seniman. Wih, kami Bapak Kadis, Bapak Rob Nala, Bapak KPID. Pada yang apa Bapak KPID? Nyawaké nganti sing siaran deh. Urut duit gede gigi bukil bahaya. Ah! Wih, amin, rauh. Luar biasa. Ini aneh Ernest ini. Oke. Manik ada nih. El Manik. Oh, El, toko helm tuh. Toko helm. Ayo, Bang, mari kunci L. Kunci L. Semua. Mana isi kameranya, Nyen? Oh, dong. Itu pegawai tuh. Itu pesambat tuh. Nah, ini gitu. Nah, nanti nasi, nanti makan. Ini sampai, sampai meleng tuh, Kak. Ngaji. Dongnya kada begini. Sami rauh. Luar biasa. Bagaimana drama gong yang hampir punah, semua ingin membangkitkan dari generasi kami. Ya, ini punah, ini bangkit di kesenian ini. Nah, awaknya tetep drama gongan, cicing. Woi, si tadi cicing. Awaknya tetep drama gongan, kue-kue di balik. Lalu, apa dia, ini apa tuturan? Tutur di balik kan pemangkuan. Awaknya apa tuturan cicing? Boris luar biasa di busan main itu, juga di perjuangannya harus apa? Wih, berjuang masih cai. Berjuang main. Apa perjuangan cai ini? Uling jam 5. Jam 5. Jam 5.30 uling Buleleng. Oh. Wih, uling Buleleng naik motor. Ya. Nah, dikit-dikit, gue menaik gunung. Nah, dini gue menaik panggung. Ah, kan ada ke mendawa aku, itu yang ada ke menaik, Win. Ah, kan saya menaik itu, kayak itu tuh, kayak gini tuh menaik. Pada waktu itu menaik. Lo panggung, paman cai. Ula, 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 ada waktu lu. Oh, apa perjuangan cai ini, gue? Terus itu perjuangannya terus melewati badai. Wih, Pak. Kenapa? Aki betutu ini bangga. Legen bangga. Pertama, aki bangga yang Buleleng, dari satu bahasa kasar tapi menyambung Buleleng. Nah. Itu biar kasar. Wajah boleh bengis, hati gedis. Ya. Walaupun wajah jelek, yang penting pemikiran tetap jelek. Nah. Itu bahasa-bahasa penyambung Buleleng pertama. Kedua, Buleleng adalah ciri khas drama gong dengan sendirinya. Oh. Sendiri lah ciri khas. Bangga. Bangga. Tadi nak Buleleng. Oh, ketiga ini paling bangga, ada bangga lagi. Apa tuh? Buleleng adalah shortcut. Oh. Tepuk tangan. Buleleng yang jelas. Apa arti bangga? Apa ada kayak bangga? Umah kéné dikit kena shortcut. Sing kéngkén, sing kéngkén tuh. Kan cai suba maan ganti rugi cai. Suba maan dong, suba maan. Men. Ini jelas sekali, Pak. Nah. Sebelum kena shortcut, oh, ini modal rumah. Ini kamar, ini natah, ini WC. Setelah kena shortcut, natah ini kena shortcut. Kamar ajak WC ini meselak jalan nasional. Wih, jalanné peteng, juga lagi kenceng. Iya, aduh, mau tidak mau sebilang wakil lakar ke kamar mandi agar harus lewatin jalan nasional. Oh, kadang cai bangga. Bang, sebelum kaya, oh, biasanya aku makamar anduk. Men? Kenapa makamar anduk? Dia makamar poleng, karena jero gede. Nyebrang, lewatin jalan nasional. Oh. Kaya nih, sut, kaya saya, nah, besut kaya. Biasanya aku makalung anduk. Kenapa makalung anduk? Dia makalung kobra, karena dewa semua. Saya nyebrang, Bang. Terus? Yén to jelek nasibé pertengahan begitu maju. Toblok truk, oh, itu ables. Sapi, ner, tiga. Apa tiga? 2 kilo. Sing jani apa dané maknané naké? Maknané. Cari pilihan, bo iraga uling Buleleng mai. Enggal, enggal. Enggal. Sing macet. Sing macet. Sing mutah. Oh, ini orang awaké mutah. Hah? Mutah masih awaké gila. Kelebihan nama sate kayaknya mutah. Sing dah, lu dia lebih nama sate awaké percaya. Ayo coba ukur aja basangnya. Jadi nama plastik asal namanya. Jadi nama sate. Jadi kéné. Oke, oke. Iraga kan mau marekan ini mau makelo. Lalu, abe, ide aku putra. Saya kada nawang. Wih, ada sing di gue, bongol-bongolan. Ujuk bongol. Pané dong bagus. Bagus. Anteng. Bagus. Alep, baris. Sakit alep, ijam, kenyelan. Apa dané? Kenyelan teken kajang. Apa dané? Beton awaké. Saja, asal aja ngomong, jok centang satu. Jok sing terung wangu. Awaké ada ngomong, jok centang satu masih. Centang satu. Sing mesti centang, ya. Wah, di sini centang. Apa itu lah? Biasa kan, maksudnya. Sanjung sudah. Oh, nah, tampilin, tampilin, tampilin. Sini nawang tiga ngaratu. Lagi ampetin sing isi centang satu. Oh, nggak ada pakai. Oh, ayo. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Ratu Agung. Tadi kena ini. Kemudian paman ngeremungké sepatutné dadi parekan. Paman nganggé padérétan gelah antuk mantra pangajari Om Swastiastu. Pemuda paman itu tidak dadi lelaki, putri. Sama. Awake mulai bukunan, padahal buku amukus namanya. Sama. Ya jelas lu mana gue ini. Bisa M, M, masih lah ini. Sabar. Saya sabar, ini mah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Paman. Gumunin. Kan gumunin banget. Free memory ini bukan. Awaknya tinggal aku. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang parekan Palungguh Cokor Dewa. Sampun sayangé nyanggra sapamedal panjenengan. Iya. Paman, anu. Omongan, paman. Udah lima paman itu kan aku kok. Om Swastiastu, adeng-adeng, paman. Oh, kalian kamu, anu. Titiang sampun nyanggra sapamedal Palungguh Cokor Dewa. Om Swastiastu. Paman. Gelah tinggi, Paman. Itu gelah bangkit. Ini gelah bengkak, bagus ini. Saya mau ngatur. Om Swastiastu. Yé, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ini sing langsung ngomong. Kalau bilang aku pakai muda kan paman gak tahu. Om Swastiastu, makanya seperti itu, ya. Aku orang apa, Bang? Aduh, aku. Eh, main lari. Nah, nah. Tingalin kemelan bibih tiangé. Aduh, kemelan. Main bungut. Eh. Om Swastiastu, Ratu Dwagung. Oh. Eh, aku menang. Itu mara bener. Awas, awas. Ratu Dwagung. Niki sampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan pasangé tingalin. Hah? Nggih. Lanjut di memori. Niki mangkin Paman Bacol jagi nyanggra Ratu Dwagung. Niki Om Swastiastu, ampunang kemelan bibihné tingalin. Kemelan pasangé tingalin. Pasang awak dulu. Paman kena nunas di keluarga. Nah, sing nunas dadéné. Bulan Om Swastiastu sampai nunas dadéné, bahaya. Ya, sudah, Paman, ngomong aja, Paman. Lamun basang Paman seduk, nunas di keluarga, sing dadi juari-juari gitu, Paman. Yang seduk masih niki. Yang seduk masih, masih seduk, seduk. Yang apanya seduk? Oke. Malu. Sabar. Ini malu bener, Paman. Ya. Yang kamu jadi, ya. Aman, tenang, Bos. Aman. Paman Bacol. Ini uang ini gelas, Paman. Nggih, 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 terus. Aman. Nggih. Sing bingung jadi bener, Paman. Coba ganti, Paman. Aku jadi Paman Caklis, Paman ada. Paman. Paman Bacol. Oh, sing dulu masih ya, dulu. Ngomong lu, Paman. Paman, Paman aja dulu. Nggih, ya. Paman Bacol gitu masih Paman Caklis. Tahu mantra-mantra Om Swastiastu. Napi nika, napi, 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 napi. Ento mawinan iraga nyuningané mantra Om Swastiastu itu pinaka mantra tenep. Mantra tenep punika. Dumugi panjang usia lan seger. Ento ané iraga ngranayang kenapa iraga Om Swastiastu. Wih, wis. Bedina, Paman? Nggih, ampun, ampun. Nggih. Su bedina, bedina. Sampun. Sing dina, Paman. Nggih, nggih. Oh, sing dina angung. Ora dina, gitu. Nah, dia suba sanget tangga, Paman. Paman? Nggih. Dia suba sanget tangga. Nggih. Nggih, awak tuh. Paman. Dia tuh suba sanget tangga. Nggih, nggih, tapi nggih. Kedék, Paman. Kedék, kalian nih. Gelah kedék ini. Paman. Nggih, nggih. Dia suba sanget tangga, Paman. Nggih, sanget tangga, Yuda. Oke, iya, sanget tangga. Yén sing parekan sayang lah. Wis. Nggih. Suba kepecat, ya, Bang. Kedék ini, ya. Wih, patut itu, kedék. Wih, kedék itu, aku, aku. Kedék, kau main kayak ini. Oh. Sedih. Ku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling, Paman. Ampura yang telah. Paman. Ya. Gas, Paman sebet tidak, ya? Setengah sebet. Setengah sebet itu. Apa yang buat? Itu dialasin, Bang. Alasin ada. Nah, ya. Nah, ini dari Bang. Gelah nak ngecandung. Paman ajak dadu suba nawang. Kéngkén sungkan gelah. Sayaktiné Paman ajak dadu pinaka parekan sayang gelah. Iya, patut. Nah, ané jani gelah mataken. Kéngkén minab pakrinik anyar Paman. Iya, niki sampun. Sami pakrimbik panjaké ring Palungguh Cokor Déwa. Wénten panjaké matur, kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Saur. Itu suud balungan, Paman. Itu punya raga saur di puri. Mana wénten sing lain. Wénten mana? Wénten yang saur. Sambel goréng. Betul. Héi, ini ngeras-ngerasan ini. Bapaknya ke rumah sakit, langsung ke Bangli, Bapak. Apa? Kénten, sami parek panjaké pakrimbik. Tapi mawinan kénten, Ratu Déwagung, parek panjaké sami akan majeng Cokor Déwa. Karena Déwagung mirip wong-wong. Ya, wong-wong. Nggih. Nah, jelas sebelum celik, wong-wong. Nggih, sami parek panjaké akan majeng Palungguh Cokor Déwa. Angen-angen ring Palungguh Cokor Déwa, jadi aku ya ora akan jawab. Parek panjak sami angen ring Palungguh Cokor Déwa, mapan Palungguh Cokor Déwa ngrasa sungkan aja sapuniki, Bongol. Ah, Bongol. Bongol. Ayo, Raka. Ayo. Nawegang titiang Ratu Agung. Dados tiosan pisan kangge wedanan Palungguh Cokor Déwa. Tapi sané wénten. Iwang, inap titiang iwang ring Palungguh Cokor Déwa, nunas ampura, Ratu Agung. Tapi wénten Ratu Agung. Dados wénten susut. Tapi wénten kobet. Tapi, Anak bongol sing kolok. Karena bahasa Israel ada di itu. Bener tadi kayak bibit. Apa ada? Saja kalau jalan benar. Paman. Ini kalau doang sebab Paman dogéng di dalam ibu doang. Iya, iya, betul. Kan ini bisa. Artinya apa, Cai? Jangan suud ngigel, endasé liuné, baru mulai ke leher. Pong! Wah, fakta integritas. Ini main pingpong, Bang. Ya, pingpong. Fakta integritas. Yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, Cai. Bersihkan. Bersihkan. Wah. Karena ini kena hati. Apa lagi di sana? Wah, sampai sih, Bang. Ini nih, Paman, rapi-rapi. Di gegiran gelah, sawai-wai, ada di susah, ada di sebatang gelah. Rapi, rapi. Sebut dong, Paman. Iya, rapi, tetap rapi. Iya, sabar, sabar. Iya. Rapi. Iya, sabar, ini dari apa ya, karir ini? Sabar, ya, sabar, kasih. Kirang pakrimbik raga. Gelah sing duai, Paman. Gelah sing melepuh. Sungkan gelah sing duai. Kéngkén nyén panjak. Yén keprati gelah ngentos sendiri, ya. Nggih, nika sampun. Bénjangan ini Palungguh Cokor Déwa ngentos sendiri, lagi dikirim di mana. Tapi, Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Gelah pénten prasida ngamel jagat ngentos sendiri, lagi Palungguh Cokor Déwa punika. Dan, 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 dan. Mangkin asapuniki. Yadiastun ajin Palungguh Cokor Déwa sampun ngrangkambut, udang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis kandungan nénten ical. Tapi spesialis kandungan. maju, maju. Terus ini kalian apa? Eh, kalian yang kalian. Iya. Mangkin asam iki sampun. Ini mangkin rekame sareng titiang, mangkin. Bu. Bu. Bu, lawan lah, karena bisa deh. Aku siap-siap ya dulu. Sana pengoloke. Anak tidak padang jadi. Bang ini pasti sadar di awal. Pelan-pelan menjelaskan. Pelan-pelan. Awal dalam waktu. Kayak besar dia pesen. Sampai waktu tinggalin kamera dulu ya. Makin ngiring ngrereh tamba obaté tiga kali satu. Lo naik lawan, naik serakah. Naik serakah, mari naik sioba. Apa nih yang aku coba, Bang? Oh, boleh. Sing, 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 apa, apa? Jadi, makin malih nunas tamba, nangkrah, nunas tamba, tamba, ngrereh sang sané, sang sanu kunawan, ring dija wénten. Kenawan gelah ini, Bang. Tejange masih. Hah? Aku orang bisa. Nunas tamba obat tiga kali satu. Oh, Bang. Hei, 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 Bang. Anu, gua orang bisa. Hei, hei. Kenapa, Bang? Ayo jadi, kira-kira gua. Itu udah kami jadi. Terus? Iki sampun. Masih kami, Bang. Iki. Iki ada yang ngurus iki. Ini ada yang jalan. Ya. Ini yang sing paling gelah di air. Semoga ada tengah asik. Nggih, niki sampun ring penepi siring. Mangkin wonten tengahing alas sampun niki. Alas nih, Mama. Nggih, awi keras. Keras nom. Alas. Alas. Sampun ring penepi siring, penepi siring. Terus, terus. Terus. Terus, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Aku cai mau lanjut, terus. Gini, gini. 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 Tadi masih, ya, ya. Ini mau jalan sing dewasa. Ada bodoh nih. Ya, apa dewasa dong, tiba ke sana. Apa ada bodoh nih? Bos, apa niki? Ini dewasa. Ada dewasa. Apa bodoh kan? Ini bodoh. Iya, di desa ada bodoh nih. Tapi kalau alasnya ada bodoh, ya udah acara apa kepala tuh. Bodoh nih, Mama. Ayo, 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 karena oke, ayo. Alah, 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 alah. Mari. Kalah, Bu. Rokok. Kalah. Satu. Baik, kita foto, baik, kita jawab. Oh, oke. Cai, gantian, awake wis temen ini ya, Bu, oke. Kaget cai, Pak, mesin. Cai, cai. Anak pojok, tinggal di mana-mana. Sakit, Pak. Aku pikir sakit. Halo, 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 halo. Oh. Iya. Kok jalan kayaknya harus ngomong ini. Wih, coba. Dadi, Bos. Wah, nawa Kak Bagus, Bos. Oh, Kak Bagus, saya apa dia, teman dia, Bos. Tadi kapur bagus, Paman. Tadi kapur bagus. Paman, sareng. Ayo, coba dulu. Si, Paman. Si, si, sareng. Si. Asik. Paman. Si. Si, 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 si. Ini si, apa sih ini? Ya, ya, Bang, jangan ini berapa kali ini? Atau tadi apa waktu menjadi Bang? Ajak mangan batu. Kalah. Ajak capes, masih kalah. Itu gelah di sini. Beda. Senang saja nak bagus-bagus. Coba tinggalin deh, periksa. Pandang fisik, bodoh gini. Lo apa mau ani deh? Aman lo cocok ya. Sih. Bocok jadi-jadian nih sih. Hah? Bocok jadi-jadian. Tadi apa? Saya bocok. Mapan cai sih kapilih padéwékan aku. Lakar kedadian sami. Nah. Kedadian timpal. Kedadian timpal. Ingat icang neken Sang Rama Déwa. Ini nulis. Ada bocor ajak ke sami. Adi mamitra, Bang. Mamitra. Sami mamitra ya kerja. Hah? Ada ngomong. Gelah masawitra ada apa tuh? Timpal, ampun. Timpal. Paman Caplis. Ya. Bingung ya Paman Bacol. Iya, itu bohong. Nah, timpal. Timpal. Nah, Paman. Mapan cai suba dadi sawitra. Kija juga lah. Kija juga wakil. Cukup lah. Jadi wakil lakar ngalih tamu. Iringan malu wakil. Kija juga perjalanan ngalih tambahnya itu patut temu aja wakil. Man, deh, deh. Mang, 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 mantap. Oke, untuk veteran sudah bisa lupa. Gini. Angkat menutup jalan. Angkat, angkat udah, Bre. Oke. Masuk, masuk. Ayo, pojok kafe, Beki. Ini dulu, makanan. Pojok agama Hindu nih. Jadi menék awaké sing ngidang nih. Sing awaké ketekan. Enak menék curang, curang awaké aja. Aduh. Sabar-sabaran nih. Aduh. Ya, ribet gati. Lah, cocok ibi. Si masih cocok ibi. Ini malu pojok tadi. Aduh. Om Swastiastu. Béh. Baru di muka dogén Om Swastiastu. Di belakang kondén nih, kondén semangat nih. Om Swastiastu. Wih, mantap. Saking cerik milu, Om Swastiastu. Tepuk tangan dulu sama-sama. Aduh. Yén nyak semetoné tepuk tangan, pesta seni sukses dan berhasil. Yén nyak tepuk tangan, Bali akan jaya. Yén nyak tepuk tangan, mampu membuat keluarga yang baik. Ngiring tepuk tangan dumun sareng-sareng. Yén sing tepuk tangan, sing ngejaan, sangkal ada PKB kan udah tepuk tangan. Sangkal udah tepuk tangan, nak kéné gendingané, ada gendingané. Cakup-cakup balang, alum titi lum pengantan, tumbuh gigi pecat majalan. Ibu bapak milu anggut-anggut. Ada anggut-anggut ngerti kan ngundang, ada anggut-anggut. Tuh kita gendingan lo. Cakup-cakup balang, alum titi lum pengantan, tumbuh gigi pecat majalan. Yang mari kita ingat tugas mari lekad, lekad yang di rumah sakit. Wih, baru blas gitu, wih, jemaka kén bidané paling jegég. Ada men Bu wakil jegég. Mara orang jegég kedenang boleh sih. Baru blas gitu jemaka kén bidané langsung gendingan cakup-cakup balang, alum titi lum pengantan, tumbuh gigi pecat majalan. Lagu anak-anak penuh makna. Ané madan cakup lebih, niki tepuk tangan. Sing ada tepuk tangan lepas, pasti kapluk, kapluk, kapluk. Ah, iri jak kenawan, kapluk, kapluk. Loh, muani, kapluk, kapluk. Kalau orang loh muani, kedek, kedek. Janganlah berpikiran negatif. Siapa pun berpikiran negatif, selama itu manusia akan menderita. Maka dari itu, berpikirlah positif untuk mendukung kehidupan yang lebih bahagia. Itu kalau orang muani kan, ané madan kiri, madan kiri, né kenawan. Kanan ngaran purusa, purusa ngaran pemimpin, kiri ngaran perdana, perdana ngaran masyarakat. Pemimpin dengan masyarakat harus bersatu. Oh. Cakup, cakup balang apa? Balang kekuatan, kekuatan ring jagat Bali. Oh, bupati ini bersatu, camat ini bersatu, provinsi bersatu, makejang, pecalang bersatu, makejang bersatu, adat bersatu. Lung titi lung pengancan, dasar augin luung, aturané provinsi luung, aluh banan jak, nananan jak pemimpin, tumbuh gigi, gigi adalah simbol kekuatan. Sangkal lagi masanggih di Bali, kenapa giginé ponggol, di sing matané ponggol? Bisa aja aneh, ada giginé di sing ponggol, ada sing matané, karena gigi adalah simbol kekuatan. Kalau sudah bersatu padu, kekuatan baru akan tumbuh. Pecat majalan, apa pun tujuan daripada jagat Bali, pasti tercapai kalau sudah bersatu padu untuk membangun Bali yang tercinta. Ada sing tepuk tangan, Bu. Betul, aku. Udah di belakang juga main nih, ngomong-ngomong gini. Ini bensin apa ke siang? Ini kenyang nih manis hati. Jadi kenalan, Bu. Ada tumben beli, tapi silap-silap. Agat sih kajeng kliwon nih. Ini ada nih, Bu. Wih, ampura, coba, Bu. Nggih, main aku nggih. Nggih, suksma, Bu, nggih. Ampun rauh mriki nonton drama. Ah, kan kesan Ibu ing baruan balé drama ya, jani, Bu. Biasa kéngkén. Gampang pikir, Bu. Kalau nggak saya baca. Ibu Wayan kéngkén kesan Ibu ing balé drama jani, Bu. Ibu kéngkén. Oh, baik. Nggih. Oh, kéngkén kesan drama sehat-sehat nih. Oh, baik. Nggih, baik. Ibu saking napi niki? Hah? Sama-sama Buleleng niki. Buleleng napi, Bu? Oh, Seririt, oh, berarti Karangasem kangin. Seririt? Oh, kau bener Karangasem kan jauh orang kangin. Aduh, Ibu. Nah, jadi suksma puniki ring anapi wasné pemerintah Provinsi Bali, coba yén sing ada ané madan PKB, drama bisa punah. Segalanya punah, kesenian punah. Niki kemawinan ulian iraga bersatu padu, ngidang mayadnya lewat berkesenian, Bali akan tetap yang namanya santi atau damai. Tepuk tangan dulu bersama-sama. Apa gue cara jadinya, nah, ampura, jang, Niki ngayah niki. Ring Kencana Sari, ini lho. Nugas bajang asal masuk bolos. Asal masuk bolos. Sing EPR sing masuk, asal SPP sing masuk. Ragatné ngalih gaé kéweh. Dadi pengayah di Kencana Sari, kéweh aget ngayahin di kerajaan. Yén ngayahin di kerajaan, liu kan pitutur kali anaké agung. Coba yén iraga ngayah lantas. Apa ada betén sing maan tutur paling sing gerangan, aget di puri tuh. Di puri maan tuturina oké deh kéné, yén ida pang iraga maturan kéné, iraga maturan kéné, pang ida melaksana kéné. Luar biasa iraga di puri, sangkal anaké agung ngerasang. Yang wak dadi pengayah ingetang. Pang melah idup di guminé, pat-pat ini pejalanin, ané madan ngenah ring Itihasa Ramayana, guna mantra Sang Dasarata, weruh sira kang weda, bakti ring déwa, karma rupeng ring pitra puja, maasa ring suwung kabéh. Itu ora itu. Oh. Cakep. Tepuk tangan tuh kayak gitu. Jadi tepuk tangan. Insya Allah. Sangkal idupné pat-pat tuh nih, Ida Anaké Agung ngandika. Ida apa, guna mantra Sang Dasarata, Dasarata sangkal ngidang memimpin Ayodya, pertama, ulian bakal ada nawang ané madan Weda. Weda itu pengetahuan. Wah, pengetahuan sangkal cara bahasa dramané, yén iraga belajar, pang nepukin ané madan lima ah. Nah, ah pertama belajar. Nah, yén suba belajar, ah pertama, kedua aé. Yén suba ngelah ijazah, apang ada anggon ngalih amah. Oh, menang mau kai lagi ngelah ijazah, ada anggon ngalih pengukuh jiwa, pang ada anggon ngalih pengukuh jiwa. Ah nomor telu, kénkén. Ba iraga ngelah ijazah masuk, pang ada ngalih umah, ada nomor telu, mara ngaé umah. Sastrané ngrasang, yang paling sulit di dunia ini adalah tinggal di rumah orang lain. Cara tiang, jadi bekawin, lu ngoyong ajak mémé bapané. Ah, lagi kan itu si kawang ponakané mageran ngajak ipaé begitu. Wara matur ajak begini, begini cucu deh mageran. Yo ponakané yang paling sulit di dunia tinggal di rumah orang lain. Maka itu, yén iraga sekolah pengunjung, nomor telu ngaé umah. Ah, nomor ngaé umah, nomor empat apa? Mara iraga ngalih somah. Bisa jadi di anak aku belakang ngalih kurenan, ngalih kurenan, nomor lima, mara lima ah, ah nomor mara ngaé sutah, ngaé pianak. Itu kuliah nawang pertama tadi tepuk tangan tuh. Lima ah tuh, ah belajar, dua ngalih amah, ngaé umah, ngalih somah, mara ngaé sutah. Udah ngalih langkah. Iya, mulai panak, utah-utah. Tuh, bakti ring déwa, apa, ngurus sira kabéh itu, ané nomor dua, koné, ya, amun ayo inget ati. Dan sampai ané madan, inget jadi ke Sang Hyang Widi. Coba, mara pisan suud Galungan. Yén hitung-hitung, coba, Gus, coba main, Gus. Oh, main, main. Si Keket, oh, ini drama si Rabies nih, nih. Main, main. Ih, dapat. Ih, ih, tepuk tangan coba dikit. Keket masih kecil. Luar biasa, anak patut rambut gini. Ih, ini nadanya. Ada cara patung baterai wayang. Ih, kayaknya ada cara Betawi kan ini. Ini nadanya, guys. Woi, Tuanku Krisna. Hamba memujamu dengan ikhlas. Ini gini-gini. Yang kedua gini-gini, awak yang gini. Krisna, nama lengkapnya, Gus? Gusti Dalem Krisna Kusuma. Wih, cerdas. Tapi ada yang hadir lagi. Gusti Dalem Krisna Kusuma. Wih. Dan ini nak ngayadan, yén maluan ngayadan kan sesuai dengan keadaan. Lahir, lekad, encol-encolan, Wayan Celos ada dini. Sajan tuh, lekad ada di mai, kaler ada dini. Pas duwé magelo ulung, digelebug ada dini. Ada, masih ada ngayadan, ulian apa namanya, Saptawara, lahir di Seniné, itu si umum ada dini. Ah, Selasa Yandara, Rabu Ibuda, ada jadi ngangon bulan Masehi, lahir Januari, Januari ada dini. Lahir Februari, Febriantini ada dini. Lahir April, Apriliani. Lahir bulan Maret, Indomaret ada dini. Jadi né madan Gusti. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Kelas kuda mangkin, Gus? Kelas 8. Wih, kelas 8. Kelas kuda ya, Dik? Kelas 8. Aduh, gue kelas 8. Busan gue kelas 8, jadi kan kelas 9. Kelas 8. Jadi beli matakon. Asal beneh maan pipis 100 ribu. Coba ya, 100 ribu. Jangan asal lu kekecer matanya, matanya. Ampura, Kang Haji. Ini mau bungut lele yo asah. Sing orang bekas tuh kenyang padahal ya, ampura juga. Beli jani matakon asal genah maan pipis 100 ribu. Kuda ada wuku? 12. Nah, adi turunan nih. Kuda ada wuku sing landep, kuda tahu tuh. Bekas lapan. Lu ngasuh. Coba takonin ya tuh, Pak Agus. Pak Agus ada mesti cakep tuh. Ah, itu Pak Agus ini masih lukis sisi gede, masih gede. Asal gede berat kasusnya nih. Wih, kuda gede. Main ini. Kuda? 30. Wih, tepuk tangan. Sukses, Pak Kades. Wih, 30. Payu maan 100 ribu. Sret. Wih, matanya berdua lah. Lalu, dompetnya sampai ngabur. Nah, sing kéngkén, nah, Pak Agus aku tagih 100 lah. Aman sih banget Pak Kades tagih. Tawang bahkan kan ngomongan 30 busuk kuku itu. Masih kéngkén. Terus jadi beli matakon. Demen ada PKB ini? Demen. Kenapa demen? Karena pengen suka nari. Oh, suka nari? Saja nih. Baris tunggal. Adi makan kita kene. Anak kene kita, adi kene nih. Ini kita barong nih. Barongnya barong landung. Nah, sing kéngkén. Woi, ngetang, beli sampai nganggo dompet. Ayo, beli 100 ribu. Pak Agus tagih. Oh, no, no. No, no, no. Oke, ayo. Nah, jadi ya, ulian sing lengkap Agus menjawab, busan Pak Agus kampung makna lain 30, pipisnya bagi dua. Lu 50, jangan 50. Wih, galak. Galaknya kenyang ya, wih. Nih, calon pemimpin, pemimpin nih. Busan demen nyuang satua, yén demen nyuang satua, pasti dua, yén sing kedua bisa dadi pemimpin, nah sing tawang dadi ketua pecalang gitu. Kan pemimpin masih ada nih. Ih, bilang apa? Nah, ngomong ya, makasih Pak Agus, makasih. Makasih Pak Agus. Ih, kita taruh gede. Nah, enggak, enggak, enggak. Salah lagi malu deh. Ingetang, suud main dramane belakang bagi dua tuh. Aduh, nah, nah, salam aja terus. Wih, set. Ih, ih, salam. Ah, dia bilang pang dadi pegawai TVRI masih. Orang-orang TVRI yang di Buleleng itu aluh gati. Letek di malu ada ewah di aluh TVRI. Ini ngangon pemancar, ngangon kena, ada Jogja bakat angin, Surabaya bakat angin, Jakarta, ada di Bali sih bakat angin. Jadi dengan adanya seperti ini di Bali, Buleleng, TVRI luar biasa. Itu. Ngantuk, apa nih? Kalau bisa mereka 30 ada wuku. Coba uli Sinta ngantos Watugunung makejang bisa rainan. Sinta gue pakai Rossi. Landep, betul landep. Coba pikayunin sareng sami. Sing pakai Rossi Galungan, sing Galungan Kuningan, sing Kuningan Saraswati, sing Saraswati Suwurati. Begitu Anggarkasih Perambakan, Buda Manis Perambakan, Anggarkasih Juruwangi, Buda Manis Juruwangi. Begitu Anggarkasih Tabir, Buda Manis Tabir. Begitu anak ngawin, sing ngawin nang modone, sing modone nang ngawin, sing ngawin nang ngawin, sing ngawin nang rasakin. Gitu ya, di Bali, tetapi orang Bali tidak pernah menyerah dengan yadnya. Justru dengan beryadnya orang Bali lebih damai dan sejahtera. Oh, itu pendidikan di anak jago, bang tetep lagu meyadnya cara gendingané. Aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh. Tapi suksmané, yén sai kuda iraga nyakupang lima kén bisa nyawang di, Tuhan pun akan semakin dekat. Yén iraga sing kén nyakupang lima, biar pura kerajaan selat tembok, Tuhan pun akan semakin jauh. Ini serada bakti bisa, keren bisa yang di, kita tingkatkan bersama-sama. Tepuk tangan dulu sama-sama dulu. Ané nomor panjang yang tahu lu pengen mitra puja, sing dadi koni raga sang ané wadah leluhur. Kadi mangkin, dumun leluhur iraga, Rok Dewa Bagus Mantu, sampun ngarenang kadi mangkin, sampun mangkin dilestarikan, ini luar biasa. Kita sudah melestarikan yang namanya seni. Ané terakhir, Terima kasih ring suba kabeh. Ayo, iraga ngelah konsep bakong asin, ngelah ané madan menyambut beraya, ngelah ané madan Wasudewa Kutumbakam, kita pengendikan Aki Agung ring Kencana Sari, pang iraga rumaket ngajak semeton Bali, ngiring ajegang nyama Bali, petulu Bali. Tepuk tangan dulu sama-sama. Nah, enten akan masih manut iraga sing nawang let, ngayah di puri, liu masih mana né madan pengetahuan. Né ada ngelakoni ada penyeruan apa né, kéwala nak mars maru, cek koné kenal masih. Nah. Asik. Ih. Ih. Asik. Asik. Ini, Bu, amun bajang-bajang bareng itu main TikTok ini ngajakin. Oh. Ya, itu maksudnya. Ini, mau makelo dari penyeruan nih. Iya. Heeh. Bu, 2 bulan, Bli. Wih, 2 bulan tadi sing tawang beli nih. Gak ada, Bli. Men Bli aja tugasnya. Icang nak tugas dalam, Bli tugas luar. Intinya tuh bocah mau. Wih, ini bajang-bajangnya cerewet nih. Jadi nak lo yang halus dong. Oh, dia yang terbaik, toko ke baterai baru nih. Bisa. Aduh. Eh, Dek. Eh, butuh. Wih, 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 ya, jadi penyeruan mah budak. Eh, Bli. Kenapa, Bli? Icang man tugas dalam. Pengen. Ih, abang kutek jani sing bulan. Rumah tetiangé pang lunga. Kok tiangé pang dina jengket tiang. Lu apa tuh, Nyai? Apa, apa, Jeng? Nek, ini lo, bajang-bajang jani, to. Jani ngayah di puri, wih, mari tugas dalam ngajak Ida Agung Istri, alis pang mecet. Peninggalan mecet, bibih mecet, pipi mecet, kuku mecet, bok mecet. Yén mulih lantas nangked jumah kau kina gén méméné. Ya, kadang mulih Nyai ya, mémé gelem kan walau ngemaku cita. Ah, kéké mah, ngemaku cita. Ah, sorry lah ya. Eh, beda, beda. Jangan tuh nang amah, apa? Adi amah, ya. Amah kucing. Mang amah kucing. Mang amah kucing. Ih, tetep jalan, Bli. Oh. Yang mang amah kucing. Ah. Itu nih ngejot, nyampat, tetep yang ngejalanin. Oh. Yang di, nih. Kutek. Ah. Nih, belum apa? Gila kan nyalanin gitu. Iya. Jadi nak lu harus gitu, Bli. Oh, gitu? Oh. Wih, tepuk tangan dulu, nih. Wih. Wih, nggak ada yang nambol, ini baru tepuk tangan. Eh, dia malu. Nyai, dia cerewet gati, Nyai, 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 sejak bahkan lu aja beli, Nyai. Oh, gitu dong, lu. Apa nih? Harapannya nyosol, Nyai. Ah, udah, udah. Kamu beli. Eh, ini ada nih. Adan cari? Heeh. Nih, kita ada, kenapa nang adan? Beli kan nang upacara. Judes, nah ini ya. Sing dadi beli nang adan. Sing, sing dadi malah. Nah, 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 uling dija, ya, uling dija. Uling dija? Heeh. Yén amun cang ngemang adan, ngemang apa adané? Adan umah cangé. Heeh. Saking umah yangé rusak, dia kemenangan gitu. Mimi dong, Nyai. Dong maget gati, Nyai, jani ngayah di puri. Apa mau benar pembina Nyai ini? Asal nomor takut. Nyai. Nah, kalau gendingan, amun nak ini nak luh harus luluhkan dengan nyanyian. Jangan Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Kalau ingin kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Galakkah mémému? Galak. Oh, uling méméné tekan galakné né. Galakkah dadongmu? Galak ati, Bli, galak ati, Bli. Mimi, uli dadong galak, tuun ka méméné, tuun ka nyai galakné. Penerus to, Bli. Ui. Tegehkah témbokmu? Tegeh. Ih, konen ngaos suud kau ki besaut dina. Maklancing kau? Maklancing, maklancing. Kalau begitu, aku pulang dahulu, lain kali. Oh, to rumusné pang geluh, kena lu. Dok kalahin ya. Ada bapak begini. Sing dingin beli nih. Hanya penonton yang dengar. Ah, kenalan nih, kenalan, kenalan. Kenalan. Eh, kenalan dong, ngobrol, Nyai. Kenalan. Oh, ini berarti kenalan sing ada. Nyén adané, Dék? Adan tiangé nih. Luh J. Hah? Oh, Luh J. Apa madan J? Jantuk. Ini bungut lemes, kuping jantuk ini. Itu jantuk nonton ada dua tumor, nah itu. Mau. Eh, ya. Nah, kadang ketawa adané I Luh Jantuk. Nyai aget gati nyai dini jani ngayah di puri. Bé, ngayah di puri pasti yén pelih. Beli kelawan nyai dini pelih. Léné dina kéné anak agung. Artiné liu iraga maan tutur. Yén iraga liu maan tutur, nawang pengetahuan, ada ngomong parilaksana beneh. Manipuan, oh. Cara janiné ané kasengguh, BKB né jani kan Atma Kerti. Bener tuh, Atma Kerti. Nah, Atma Kerti artinya pemuliaan daripada né, ané madan Atma né purusa, purusané Atma. Né Atma né yén iraga bo jiwané luung, Atmané luung, sinah parilaksanané iraga luung. Oh, dasar ulian tutur. Aget iraga jak dua dini ngayah. Manipuan, nak jak makejang lakar nepukin unduk. Nah, lain sih gitu. Nepukin ané madan swarga. Oh, lan mabersih-bersih nya. Hah? Mang harus aku bebersih nih. Oh, bisa begini nih? Bisa. Eh, dia tinggal engkén, Mas, Be. Bersih tuh. Oke, tuh. Oke, oke. Iya, bersih. Agak kurang siap, Pak. Bakal yén lagi mabersih, di keluarga malu, sekondén di keluarga, ring angga sarira malu, bersihkan pikiran, bersihkan iraga cara ngomong, bersihkan parilaksana, amun suba kéto, di keluarga pasti iraga mabersih, ané madan lingkungan. Sangkal jani sing dadi ngomongang Tri Hita Karana, anyar wacana sing dadi. Tri Hita Karana to apa ka déwék padidi? Oh, ring parhyangan. Ah, ring kepala, né di kepala parhyangan né. Oh, yén parhyangané sakit, yén sirahé sakit, né pasti pengaruhina majalan sing nyidang. Né majalan pikirannya pang positif, palemahannya palemahan pasti kena pengaruh dengan bersih. Oh, gitu. Nah, jani kéné. Sawiréh jani nén pang suara penai, jani Nyai nganggur. Sambil mau bersih-bersih, beli makanan ke apa namanya, tarik-tarik apa cuma kayaknya mana. Nah, kita nah, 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 kita. Niki rekod, niki tuh live. Kelihatan tuh rekod, biasa di awal. Ini tanggal 2. Oh, 1. Ya, tanggal 2 Juli. Ibu lagi. Ibu nak lagi. Wayan Punada. Oh, niki ampun ya, niki ampun lagi, nah, tapi niki. Ada kontak duplikat ya, Bu, ini, ini caranya gabung. Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. YouTuber Wayan Punada. Saya sih bukan dia, Mas. Wénten napi niki? Durus keteling pawecana Resi titiang, Ratu Déwa Agung. Déwa Gupta. Rasa lega. Adané di kala kedipeyang. Nyalanang ada madang swadarma niki. Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung Istri. Pidan sekali tiang masih. Oh, WA, WA, karena tiang minta ke data, kayaknya ada di besur. Badan sih gitu. Wayan Punada, Wayan. Iwagu. Hah? Iwagu. Iwagu. Ada di YouTube, YouTube, Iwagu. Jelajah budaya. Oh, jelajah budaya. Di Samuan Tigo. Mapan, bibi sampun ngayahin gelah. Niki, Ida niki. Oh, jangan, jangan. Ada Samuan Tigo, ada di Komodo. Nggih, Pondok niki Samuan Tigo, PKB. Jangan, jangan, jangan. Bakat. Né mangkin, Ratu Déwa Agung Istri jagi lunga kija nika? Yén ten iwang, Ratu Déwa Agung Istri pasti nika sampun mancaran ya. Adi gelah mapengaruh. Mancaran ini, yang mana ngiringan? Suara. Tergantung muat. Iya, Kusuma Déwi, Déwi. Sampai malu pakai ngaji. Oh, dan lain, dan lain. Memori ya, kayak. Memori ya. Dan belum bawa nih. Masuk up. Nah, ya. Ini dua empat lima. Ini tidak. Tidak, nih. Ini, iya, Kusuma Déwi, Déwi. Oh, terbaru. Adil ke manah ajiné. Ingakin buka piukudan cening. Ané jani suba menemu. Tur maning suba mayusa 17 tipak, tur anang lega api ajiné. Nawegang titiang Aji. Adi titiang mangda jani, nyidayang ngantos mangkin. Punika wantah tresnan Aji kaping titiang Aji. Tiang wantah ngaturang suksma kaping Aji. Cening, Diah Kusuma Déwi. Tuh suba swadarma Aji dadi anak tua. Dadi anak tua patut ngijinin uripan pianak. Kéto masih ragan ceningé. Wah Aji ané ngrupaka sinah Aji sané patut ngraksa ragan ceningé. Nawegang titiang, Déwa Gusti. Napi sané iwau kadi kayang olih Aji Déwa, patut pisan nika. Titiang taler raos pangayah iriki, jeg setata seneng nyarengin Ratu Déwa Gusti. Nah, suksma aturang gelah bibi, suba satia ngiringang janak. Cening. Di palengané jani ada Malih ngenanin pantun lakar takonang aji kapining. Mapan cening suba maraga duur, suba maraga bajang, dong suba geh cening gelah rasa demen kening anak lanang. Nawegang titiang, Aji. Yéning buat anak lanang, ngantos mangkin durung kawantah titiang, Aji. Mapan titiang kantun kuda, Aji. Dong Aji ngelah petakon buka kéto. Sing jada keneh Aji lakar énggal-énggal ngediang cening, nundungin cening uli di kudiang. Sakéwala cening suba maraga bajang. Anaké suba maraga bajang, suba maraga truna, patut nglanturang pamargi catur asrama. Ané kaping kalih, ané kasebut grehasta asrama. Nawegang titiang, Ratu. Titiang sampun madué keluarga. Ya. Dong sing pelih gelah mirengang. Bibi suba ngelah demenan kéto. To dadi gelah tusing nawang, bibi suba ngelah demenan. Mén adan demenan kéné, nang aturang bibi pang tawang gelah. Ampura, tiang ten purun ngaturang. Dong éngkén bibi ajak gelah takut ngaturang. Nang aturang bibi nyén adan demenan bibi né. Gegilan tiang wantah Gedé Anjasmara, Aliando, Kumala Yuda, Wiratama Muncrat, Soso Wijoyo, Angit Bambang. Ih, adi kéto bibi matur kapining ajeng gelah. Bibi. Dong saja, bibi suba ngelah demenan. Men yén suba bibi ngelah demenan, suba taén petepuk ajak demenan bibi. Éngkén bibi ada cek mendep. Ali nih, masih kita ini. Masih kita ini. Video sih. Oh, cakap dulu nih. Ini, yén kéné dah, gelah ngalih bibi peteng lemah dini ngayah gitu. Kok kali kéngkén bibi lakar ngelah demenan. Kéngkén. Untuk petakon ajiné to. Untuk yorah ajiné. Prasida cening ngiringang. Nawegang titiang, Aji. Titiang durung prasida ngiringang. Napi mawinan asapuniki? Yéning tiang sampun marabian, bénjangan sida sané jagi ngiringang Aji ring puri. Niki di belakang, udah. Apa? Niki di belakang. Ibu sampun ten wénten ring Pucakala, Aji. Diah Kusuma Déwi, putri sayang. Kok melahan yang bilang raos aji. Hah? Yén selehin ring sastra, wénten sastrané mangsa. Karmaning rama rena ring. Kusuma Sudarma Aji dadi anak kuning. Ngawit cening ring tengahing gaga. Ngantos cening ngamargiang ané madan pawiwahan. Tuh mula Sudarma Aji. Itu masih buat ibu cening. Sing kuwi nyandang rasa. Apan iraga urip ring jagat. Tuah nyalanin pamargi ané madan triguna. Wénten triguna, utpeti, stiti, lan pralina, tuh sing dadi lén asing. Nawegang titiang, Guru. Napi nika arti triguna punika? Tidak tawang apa tuh itu. Ini. Raga jak makejang dadi jaka diri di jagat. Pastika. Maksudnya pamargi tur sing dadi lepas tekén ané madan tripun. Raga lekad maurip ring jagaté. Tur pamuputné mati. Sangkalné jani iraga maurip di jagaté, pang melah-melah makadi. Apa buin? Kautamaan manumadi dadi jani. Kajangkepin antuk Tri Pramada. Sabda, Bayu, muang Indra. Idep pinaka jalaran iraga mapineh. Pang bisa setata makeneh ané melah. Yén suba kenehé melah, sinah laksanané masih lakar melah. Prasida iraga ngamangkuhang kebelahan. Tur manik kerta raharja. Tuh, pinaka cihna iraga ngrahayuang Sang Hyang Agung. Tur bakti ring Sang Hyang Parade. Nah, kéto nyén untuk berikutnya. Ayo, suksma, Ratu. Cening, dong sampunang cening sumandang saya ring tengah aji. Mapan cening patut nglanturang pamargi kénkén, prasida cening lakar ngiringang ngidih aji. Inggih, Aji. Titiang prasida ngiringang. Sakémaon titiang durung madué tetagon, Aji. Ini dadi masriagalan manah gelahé. Ningehang yéné cening buka kéto. Jadi, nang jani pimpin olih putrin gelah. Yén dadi asané, yén kéné listu ayu putrin gelah. Sinah napi lakar iwang lakar ngantos. Nawegang titiang, Aji. Titiang nunas galah ngrahina mangkin. Titiang jagi majalan ka taman, Aji. Cening, nang melah cening majalan. Jadi, ingetang, setata iringang putrin gelah. Saget bibi mademenan, mbok masih bareng-bareng ladenan. Putrin-putrin gelah. Cening, Aji lakar mangkiang. Ayo suksma, Aji. Déwa Istri, mangda ten bajeg saking sira. Durus, sampun mamargi. Bisa jalan, Bibi. Ayo jalan, Bibi. Durus, durus. Pakai sawah tuh awak kayak enak, enak, enak. Jangan dikit mas buri utang. Wih. Paman. Penting aja, Paman. Tinggalin, Paman. Eh, ya ampun. Bang, tinggalin. Paman Capes tinggalin. Tinggalin. Benteng lagi. Ini yang sing pelih gelah naké nih, ada celaka nih, Paman. Lagi, lagi saja. Iya, Bang. Dua kaki lah, ada, Paman. Dua kaki, Paman, Paman. Ini, Sakit. Sakit. Makanya sapuniki. Titiang pejantan, luwih. Oke, jalan. Mangkin, Palungguh Cokor Déwa berada dulu iki. Yang Ini videonya apa? Ini fotonya. Belus. Belus, belus. Belus. Bagus. Tadi, main foto, foto, foto. Oh, kamu lengkap aja. Ngomong, Waduh, masih. Masih. Nah. Hah? Ini hasilnya. Hasilnya. Belus, manjus, magenep lagi banget. Ayo. Kaya tiang sareng Paman Bacol, jagi melememan. Melememan. Gelem, Paman. Adi gelem. Melememan. Manjus, kaya. Tiang sareng Icake, jagi kempiu. Terus ngayong. Oh, bakal kaya. Kemudian apa ngomong? Akhirnya aku saya dekat. Dekat, pesan dekat. Itu saya. Itu batas ya. Oh, itu mau. Paman lapar. Hah? Itu, Bro. Ada, ada. Yén kéné ya, keluarga. Tadi sing ada jalan nang apa sih? Yén ngamuné téh luung telagané. Gelah dini lah Prabowo. Kerasa suwung luung telagané totonan. Kan ngejuk, ngejuk tuh. Yén sing ketimpalin bangsa. Paling melah, lakar ketimpalin luung telagané totonan, ajak suwung gitu ya. Tegaran di dalam, Bibi. Rasa suara suling, Bibi. Beda saja ya, Mas Sri. Sira ja sané nyuling totonan. Bibi, rasa kangen gelah ningehang suara suling. Jalan alih. Yen jalan alih totonan. Bagus kan? Bibi, nang tegaran takuni, yén jani nyuling totonan, Bibi. Om Swastiastu, mawinan tiang Jero Narawana. Sapa sira jeroné? Apa sih salah jeroné? Begini juga bisa tahu ini, Mas. Dua istri. Tan saur-saurina pitakén tiangé. Bibi, nang tegaran jeroné takunin, Bibi. Om Swastiastu. Mawinan titiang jero anak lanang. Sapa sira jeroné? Hei, abotong ada ngomong, saur-saurina. Yén ngamuné wong telagané, tusing ada di jelema nak abesik. Ada jelema niki. Begini juga sing tahu. tiangé. Wau né jegégé sing kaon. Nah, jani kéné, Bibi. Ané jani, gelah lakar matakon, Bibi. Terus, terus. Om Swastiastu, jero-jero anak lanang. Jani titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur malih, jeroné puniki saking napi nika? Donggalané suba. Ih, déwa, déwa. Kan saur-saur ini pitakén tiangé, Bibi. Wih, tiang tunian matakén, kan saur-saur ini masih. Nah, jani kéné, Bibi. Yén bin cepok gelah matakon sing saur ini, bakal kajemak suling tontonan, Bibi. Ambil. Om Swastiastu, jero-jero anak lanang, malih apisan titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur malih, jeroné puniki saking napi nika? Hei, jangan ambil nika, suling ambil, ambil. Oh, oh, oh. Aduh, aduh, aku sih. Waliang sulinge, iya kalah. Sauré dumun pitakén tiangé, wau tiang uliang suling puniki. Ala Bu Iti ulian. Oh? Mai ulian suling. Jadi ulian, masih jadi ulian? Tiang lah suling ento. Sauré dumun pitakén tiangé, sapasira jeroné? Tur malih, jeroné puniki saking napi nika? Di sampi. Oh, sampi, ini ulian nih. Dék, Dék, jemaka di suling tiangé tiang waktu. Apa, apa? Jemaka? Sulingé kéto? Hah? Sorry lah ya. Aduh, au. Tiang kalau suling ento. Eh, sorry. Jangan. Hari tiga-tigaan, tiga. Ambil. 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 Pasangan pertama, kawan aku berjumpa. Aman, adi sempoa. Suling gelah jemaka sempoa. Wes. Mencuri. Mencuri dengan kekerasan, ya. Menurut KUHP baru, pasal 419, pencurian di bawah 500.000 tidak dikenakan penjara. Hah? Apa boleh, Bang? Ini orang pencurian. Aduh, ati jemak suling Gusti awak, eh. Nek, suling awak jemak lu. Wah. Barang spesial, barang spesial awak, eh. Hah? Saya mesti bolong, kan, ya. Ada buntu. Mak, ini ada pencurinya. Ini jemak suling Gusti awak. Jero, jero anak lanang, nawegang titiang. Yén amonto titiang mapitakén sareng Gusti Paman punika, ten saur-saurina pitakén tiangé. Aduh, apa suara PKB ini sing saur-saur? Tiang ngiringan, Gusti Paman ini, STR, PS3 ngiringan, sing saur-saurina masuk ke dalam. Masa puniki. Asapunika sampun titiang. Asapunapi jero anak istri mataken ring Gusti titiang wénten saurna nénten. Yati, Pak. Nika mawinan Gusti titiang ngraksa gering. Aku sini kuping. Nggih. Ngraksa gering nénten ireng utawi bongol. Hah? Bongol? Bongol. Bagus, bagus, bongol. Wah, kan bagus sebenarnya bodoh dari awaknya. Bagus, bagus, bagus. Bi, saya kita matur, Bibi. Ayam, ayam, ayam. Mau gini deh, ayam ke kakaknya, orangnya. Ya, kita lagi ada yang lebih dari yang. Jero, jero anak lanang. Titiang nunas sampura. Niki titiang waliang suling puniki, jero. Wih, bangkung gati boren bongol. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil. Iya. Sudah. Dalam lolos saya laki. Ambil, ambil, ambil. Yén udah busan, udah kan sing deket dong. Ya, tahu kan, cuma sekarang cari mau kan dia. Ayo, Cokor Déwa, speaking beyond thinking ada ini. Apa, Bro? Apa, Bro? Ada aku pikiran. Apa? Ini ada asal. Nawegang titiang, Paman. Dados Paman sareng Gusti Paman punika wénten ring tengahing taman. Napi tetujon punika, Paman? Inggih, welas ampura. Kawéntenan titiang mriki, titiang pacang nunas ampura, Ratu. Inggih, karo anak istri, uning punika wénten sané kampanye. Oke, oke. Udah diskusi. Aku lah, Bang. Nawegang titiang, Paman. Dados titiang nangganin Gusti Paman. Kudang dokter, kudang balian, balian, ada balian. Ini lo banget. Rumah sakit. Dokter spesialis, spesialis kamu ngaku ngomong. Dokter tahu. Ampun, Bu. Balian wis kalau wis kalau sekali balian. Balian. Australia, Bali, Bali itu dan. Nawegang titiang, Paman. Rasa sedih, lali ngalih tau kudang Gusti Paman punika. Gusti Paman punika bagus, alam, sakéwala, dongol. Terakhir itu ya. Eh, eh, sama kita bedanya beda. Ini. Serapah Cinain. Apa? Coba. Coba. Coba dulu. Ah, coba dulu. Hah? Coba dulu, coba. Ayo, coba. Orang tahu, orang tahu. Anak istri kok pernah jadi pacar laki dua. Hah? Anak istri totonan jadi pacar nambani obat up tiga kali satu up. Emang obat? Nggih. Dia emang obat? Nggih. Obat apa? Men, men. Hah? Obat pacar nambani dua. Oh. Lu. Terus, Tuan Istri. Titiang lemah, Tuan Istri. Yén ing gurune banget kalah. Jadi nambah. Urusan. Titiang wantah masuk serah. Mangda prasida bawa titiang lan padérékan titiang. Ada ini, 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 ini. Aduh, ini, ini. Hah? Ini, ini, ini. Jadi, iki. Misal puniki, dongol Gusti titiang, malih katurang titiang kena manggrang. Iki, sedang iki. Iki, iki, iki bagusan, iki bodoh. Terus, ada aja deh, please. Wih, belum, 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 belum. Sakit, Mama, dulu ini kenapa masih sakit, nih, sakit. Sakit, Mama, sakit. Ini bener, Mama. Obat, obat, misi obat. Semua orang ngerebut, bener, aku sakit. Mangkin sapu kaki, sapu kaki mangkin. Kari sakit, kari. Kari spesial ini. Oh, sakit, sakit, sakit. Mangkin, mangkin, sapu kaki. Aduh, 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 kéngkén, Bapak. Kari sakit. Kari, kari. Wah, tapi wah, sudah sakit, Bapak. Lah, sudah seger, Paman. Tadi cair aku. Cair, cair, orang begini. Baru banget ini, baru pensiun, nih. Baru mau ngelayain. Penyakit paling cepat keluar, sama bobol, dua kolok. Jadi, apa main, cai? Berkawan, ingat. Abi. Dewi. Aku mulai bawa dekat nih. Aduh, bangun. Niki kuda. Paman, gelas yang buka. Begini, begini, awaknya begini. Oh, gini, Wan, gini. Ah, pakai jam begini. Kalau sama dia, jawab. Nih, rupangané. Kalau ada lima, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon hijau. Wah. Ayamnya. Tapi masih pensiun, ya? Hah? Kemarin pensiun. Tapi pensiun, yang penting banyak rakel kayak gitu. Saya apa sih? Niki sih, ayo niki sih. Ada ini. Sampunang Paman Sumandang saya. Ini madan Paman Cakus. Parekan saya belah. Yang bagus sih. Ada ini. Paman Bacol, ané ngelah nasiné di puri. Naik gaji ya, naik gaji. Itu baru naik gaji, Paman. Tapi ini ayah mau ajak lah. Aku baru naik gaji. Paman. Ya. Gelah bagi pesan, Paman. Ini yang masuk nanya. Paman kenal? Kenal, ya. Gelah jadi pesan, Paman. Bawa gelas dulu ya. Gelas dulu seger, ya, Paman. Ané jani. Gelah lakar ngaturang suksma di anak istri, Paman. Kurang suksma, ya, Paman. Anak istri, Paman, suba ngubedak ngubadin pada lengan gelah. Gelah patut ngaturang suksma. Sakéwala ada-ada, Paman. Pén pradé suba tepuk anak ilmu. Nggih. Dongane gelah suba seger. Orang lu bongol. Buat polisi. Tipis. Udah keras-keras, Paman. Oke, tuh. Dengan orang gelah seger. Orang bongol gelah nyata. Orang mriki masih bongol kerja. Oh, bisa kan? Oh, ada enak bongol. Mana boleh? Wis. Wis. Saya mau makan sate dulu, Wis. Boleh. Tapi mana ada itu? Beli sate, ya. Bang, Bang, saya jalan kaset. Dirinya nggak apa-apa. Terus, terus. Cita-cita dari kecil ini. Ah, calang. Mencalang, kowe polisi ondalan. Calang, wis aliran. Acara pisan, cai ngaman. Cita-cita dari kecil nih, sing ada polisi kalau. Polisi. Eh, pencuri. Nyén aja pencuri, nyén? Eh, ada pencuri deh. Siapa itu? Pencuri. Siapa? Penipu, penipu nih. Ini ngerasa tuh sakit. Buset. Kan gue kan. Oh. Nah, laporan polisi lagi nih. Tuh, kayak gitu, gitu, gitu. Kamu lagi juga, Bang. Sing, penipu tetaplah penipu. Sing mungkin cuma orang lain, pasti ada tujuan lain. Pasti ada tujuan ini. Lalu ada siapa orang? Itu mawinan gelah, kalau anak istri, angkatnya bisa kita, kita. Mangkin ngerasa gitu, ada sih orang yang takut, udah tiang sadar dong. Eh, aku nih, ada tujuan lain nih. Tapi, kita yang udah kasih tahu, tapi. Ada orang pos itu lolos. Orang istri, Tresna sadar mesti nikah, tapi boyong. Nah, bisa ngidip pasti lolos. Jadi Tresna senang, senang. Demen. Banyak pisan demen. Tiang paling tresna. Eh, cai! Ini bukan cai, sing jari mana oke? Apa? Mana ada yang dengar? Lalu, lalu. Aduh, silakan karet. Isi lagi anak, anak mana karet ini. Oke, jangan aja bukan. Selalu deh, jangan tadi. Boyong deh, kita ngajak ya. Is, ada cocok, cocok, cocok. Cocok kan? Ah, tak punya ya. Ini, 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 ini. Oke, kalau boleh, benar. Jero, jero anak istri. Tujuan tiang mriki. Sami pertama. Tiang wantah surat suksma kami. Kamu, kamu. Apa? Dulu sampun apa pada tadi. Sami pertama. Tiang wantah tresna kami. Adi kelepon. Hei. Mereka ada bocok, ayo mencelep ke durian. Kemudian ada sudah kene. Tahu Bang Didiang aku dua. Wah. Wantah sami tahu titiang. Sakémaon. Nasib ring puri Ratu. Tuh, joget yang enak. Cening, lani kamu, main. Ngéngkén. Dadi nata dosa kepurian. Coba karusak asik. Mapan bodohé puniki sampun rusak asik. Langian kita. Yang malu nih, namanya ngadengnya malu. Oke, oke, oke. Sing dadi cening, ulah halo lakar mati. Sangat ya, nate. Kalau bukti malu pocong ini. Mau ganti tiang Ratu Déwa. Minab bodohé dérénan sampun ngosak asik ring puri, sampun mabukti. Bangkiang, bangkiang tiang ademang ring puri. Jadi, apa cening, apa cening, mai sih, apa cening lagi, Pak? Aku tak, aku tak. Ayo. Eh, tong cai bocor. Tong dadi tumbén cai galak kaping pelewat. Sing ngosang awaki cai. Yén amuka awaki sing ajak cai. Tong kekéné bitas cai ini. Kekéné semayan cai ini. Rasa memocol awaki masawikan ajak cai. Ané jani mapan kéné bitas cai. Jani tanang iban cai. Mati cai. Abi. Tuh, sing madaya. Ujungé tontonan. Aduh. Genggen unduk déné genggen. Ya. Wénten ujungé dénénan. Sing jelek yang pinayan di Patih Galuh. Nawegang titiang Ratu Agung. Titiang nunas ampura. Mun irika ring panegara Limuandu, wénten kejangkaran puniki aring Patih Cokor Déwa, kabisuda olih Patih Galuh. Nika mawinan wénten sané kadi asapuniki. Nawegang titiang Ratu Agung. Puniki wantah I Radén Putra, putran Paduka Cokor. Mangkin sampun prasida ragané seger kadi waktu dulu. Maka titiang Ratu Radén Putra, nggih, kapaken niki wantah ipun Paduka Cokor Déwa. Nggih, matur, matur, matur. buah hati aji. Kemu merakyat ke jagat Déwata. Jadi, né pianak beli, Diah Kusuma Déwi. Dadi gelah sedih anget, kéto masih bagia rasaang. Apan adi kéto masih cening bagus. Ada wali mai ke jagat Kencana Sari. Dong, Paman. Dadi sing kresep gelah. Unduk kéné, Paman, Paman ané setata ngirihang cening bagus. Nah, kéngkén ada sujatiné Paman, ngantos Paman nyidang mai ke jagat Kencana Sari. Dumun Gusti titiang puniki, Raden Putri, wantah sungkan bongol. Ulak-ulak titiang nglurus saking waktu kami. Raden puniki, Raden Cokor Déwa. Prasida nambanin Gusti titiang puniki. Prasida seger. Jadi, kok saja itu buka lampu. Yén sing pelih pangaji, apan cening, ubadin cening bagus, kuasakané rasa demen. Yakin. Cening bagus Raden Putri Déwa. Ibu pirang cening, wau raos Putri Naji. Kedua rasa kapining cening. Mengkengken cening nampi. Adi, beli suba madan pangmaya gelah. Lautang né jani dapdapang. Besikang tresnané cening, mapan ia pada-pada asih, pada-pada tresna. Kéto masih. Wah, ini setata rancep paiketan jagat di buana sang jagat Kencana Sari. Ini kalau mau, ini kalau mau. Nganten maluan. Papan mara kekenah bangsa. Hah. Tugasé pidan. Beli ané usaha mati, Pak Presiden dadi prami ditu di jagat Tionghoa. Sing dayané begini. Bulan natah Kencana Sari. Koyak kewingsak ketundung di jagat Tionghoa. Tuh. Cengah rasayang. Tau tak, Adi? Patut né jani Adi lakar mabéla pati. Mapan cening suba tau, parilaksana di jala dunia. Mangkin, ipun nyukserahang indiké tenenan kapining cening. Lautang nih. Nah, lautang cening, pelan-pelan yang cening itu salah. Cai jalur. Jani waki suba tawang kéngkén. Titiang Sanggar Seni Nongkling mangkin ulang tahun yang ke-14. Ngiring sareng-sami mriki, ngiring satu dong. Selamat ucapkan. Selamat panjang umur kita doakan. Selamat ulang tahun. Lurus, lurus. Panjang umurnya, panjang umurnya setahun iya, setahun iya, setahun iya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, kita doa bersama dulu. Ya. Ngiring tiup bersama-sama. Satu, dua, tiga. Nongkling. Jaya, jaya, jaya. Mantri Bangil, segar. Bapak foto bersama dulu. Mantri Bangil tambah bongol. Mantri Bangil tambah bongol. Lucu lah. Baik, selanjutnya akan kita lanjutkan dengan